Ka dawtmi Emmanuel Khrihfabu hna, Emmanuel rak chuah hlan in nubu upa a rak ṭuanmi lung-innpi ka si le Emmanuel an hun chuah cangka in Emmanuel ah a hung ṭhial le nubu rian kan rak ṭuan zungzal le ruah lo pi ah keimah hi ka zaw ciammam le Rangkun sizung ka um le ka dam ti lo le Haka i kir ṭhan kho ti loin Rangkun sizung ka um lengmang le ka tap tiang Rangkun ah ka um thai. Asinain Pathian dawtnak in Rangkun ka um hnuah Centenary voikhat ka hong tlung. Cun mah hnu cun voikhat ka hong tlung le Peng Nawl pa nih phungchim caan zong a rak ka pek. Le zarhpi zing ah phung zong ka rak chim. Le atu hi ka ruah lo pi ah ka hong phan ṭhan. Atu i Hakha ka phaknak hi ka lungthli ka ruahmi cu Jesuh le a zultu Kalvari rili i lawng cung an rak um lio i thlichia a rak hran i a zultu an thin a rak phan tuk hringhran i Bawipa Jesuh ai hngilh thliahmahmi an va thawh i Bawipa thlichia a hrang hringhran dawkaw kan lawng zong a khuh hnik dawkaw an ti i ziahme keimah ka um ko ṭung i cu tluk in an thinphan ee a rak ti hna bantuk khan Rangkun lei zong cu thlichia cu a hung hrang ciammam la phunphun in Covid zawtnak zong si cun kan uknak lei zong in ṭihnung khi pumpak ca zong ah a hung tho ṭhan le ruah lo pi ah ka tu le nih a ven le nang cu zei rian tlai nan si lem lo Hakha lei ah va tlung law dai tein va um u kan pawng nan um ahhin kan sian nan herh ṭung len ti le Hakha lei an kan kuat le Hakha kan hung phan ṭhan. Le kan umtuning tulio kan umtuning kan tlik ning le kan zaam ning Hakha kan hung phan le Hakha ummi zong cu an rak zaam chin ve le Thau i zaam na tlangpi lei zaam na asile atu lio te a khetsa mi hi zaam si. Galilee rili i zultu an thin a phan lio ah khan Jesuh an va ṭhangh le ziah hme keimah ka um ko ṭung ee cuti nan thinphan a rak ti hna bantuk khan atu ah hin Bawipa kan pawng um selaw ziah hme cuti nan thinphan chuk le cho i nan tlik le nan zaam a kan ti ve ko hnga ti hi ka lung cun um ngai. Asinain minung cu thi le sa kan si bantukin ka fale le ka tule nih khan ai a ven le nang cu zei rian nan nei lem lo thawngpang ṭhat tik paoh hong kiak te ko an ti le Hakha lei in kan kuat le Hakha kan phan. Asinain Hakha kan phanh tikah kai ruah lomi lawng te ka hon ton Emmanuel Khrihfabu he hmunkhat te hin kan i hmu ṭhan kan i tong ṭhan in caan hna hi ka va ting ṭhan te la ti khi ka lungthli pen hmanh ka ruat lo. Kai ruah ti lomi caan. Caan a chia kan ti nain Bawipa zaangfahnak thawngin Emmanuel Khrihfabu ka hawikom ṭhing, ka Khrihfabu ṭhing, ka dawt ṭhingmi sinah ka hung phan ṭhan le kai lawm ṭhiamṭhiam kei ka ca hin cun. Ka hin Cungbik nu le pa an um. Nanmah Khrihfabu vialte nan um. Cun pengnawl pa hna rianṭuan a hong si le ka chungkhar sinah ka hong phan ṭhan le kei ka ca hin cun lunglawmh awk ṭhiamṭhiam a si. Le nihin i ka chim duhmi te cu Jesuh i ziahme keimah ka um ko nain cuti nan thinphan a rak timi te kha ka hnatlam hin um peng. Keimah lila zong hi kai phuhrung ngai. Rangkun i i thawh riangmang Hakha tiang ka zaam i zeihme ka tuah ka ti caan hi a um pah lengmang. Ka Baibal cacang te zong cu hun rel ning la Luke pariat chung kha Jesuh nih thlichia daihter. Nikhat cu Jesuh kha a zultu hna he lawng chungah an lut i annih cu a thawh A thawh hna i, "Tili khattelei ral ah khin va kal u sih," tiah a ti hna. Cucaah an i thawh. Lawng in an kal lio ah cun Jesuh cu aa hngilh. Thlitu fak ngai ṭih tili cungah cun a hung hrang ciammam i lawng cu ti khahnik ai zal len ko i an thin a phang ngaingai. A zultu hna cu Jesuh sinah khan an ra i an hloh. Saza, saza, kan thi dengmang ko hih, an ti. Jesuh cu a hung tho i thlitu le tilet cu a cak hna. Thlichia cu a dih i zeizong vialte cu dai zirziar in a um. Cun a zultu hna cu a thawh hna i, "Khuazeika dah nan zumhnak cu a um kun?" tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw annih cu an khuaruah a har tuk i an thin a phang i pakhat le pakhat cu, "Hi pa hi aho hen a si? Thlichia le tilet kha nawl a pek hna i an ngeih ko dah ngai," tiah an ceih. Bawi Jesuh a zultu hna nih Jesuh sin an um peng ko nain Jesuh a thil ti khawhnak kha an thei phan lo, an thei thlu kho lo. An bawipa hi van le vawlei uktu, thlichia le tilet uktu a si ti tiang cu an thei lo. Cu bantukin kanmah zong cu Jesuh zumtu kan si ve kan ti nain Rengkun Hakha tiang kan zaam ko. Kan thei ve bak lo. Minung kan lungthin le kan ruahnak nih hin Pathian thil ti ning hi a phanh in phan kho lo. Kan phanh rua hlah maw kan tin kan rak phan naisai lo. A caan nih a kan phak ahcun kan lau. Bawi Jesuh nih keimah ka um ko ṭung cun zeihme nan phan a ti ko hna. Nan an thin a phang kho. La minung cu ma cu kan si. Le atu ah hin sa le ral in kan hung zaam. Zawtnak fahnak in a phunphun cu a thang le COVID e zei e ti si le ṭihnak chung lawng te kan um. Le kan hmaika i a ummi i tlaih awk ngaingai ahcun Jesuh dah ti lo cu. Kan ke kan orh kan hnu kan hmai ṭihnak lawngte phannak lawngte. Vawlei cung hi caan a kal lengmang mi sinah ai thleng lengmang le kan caan ṭha vialte hna zong kha an liam le atu hin cun lungretheihnak ṭihnak phannak in kan khat. Kannih rengkun lei hna cu aho ramdang nih khin an kan tu lo, an kan that lo. Kanmah le kanmah te khi kan si ko nain sandah kan piah, kan zaam, kan i cer kan i hro le ticun kan um le hna hnok luri ai tin kan nih hna cu ka lei kan hung phan. Mah ca cun vawleicung caan hi a kal lengmang le zei bantuk caan kan phan la ti awk hi minung nih kan thei kho hrimhrim lo le ṭih awk phan awk kan ton ahcun kan Bawipa Jesuh kan zumhnak le kan i bochannak zong khi a tlau tawn le kanmah minung sinak lawng in kan vai. Atu zong hi kanmah hika kan phaknak zong hi Jesuh ai hngilh ko mi kha kan philh le kan hung phanh khi si ve ko. Minung kan sining ah hin nifachiar thawngṭha bia zong kan ngai kan thei. Kan nunnak ah kan i nunpi kho bak lo le kan thi kan sa nih ṭihnak a pawi tikah khan thawngpang nih a kan hninh a kan saih. Jesuh i ziahme nan sin kum ko ṭung ee? Ziahme cu ti lawmmam nan thinphan? A kan ti zungzal ti awk si ko tuhin. Rangkun Hakha kan phan. Hakha ummi kha tlangpi lei an zam, thau lei an zam. Kan umtuning hi ti ruah satmat ahcun nihchuak zong kha kan si. Zultu hna Jesuh an sin um ko na i tilet a hung thaw an thinphan bantuk kha kan si. Biatak te khua ruah cun ziam he ka zaam e ti khi si ko. Sinain kan zaam ko. Le kan nunnak kan thi kan sa i a fekmi thil um lo ning. Asinain kei ka caan ahcun kan hmu kho ti hna la lo ka timi ka Khrihfabu hawi kan hmuh hna. Tlamtling tein kan hmu kho hna lo. Biakinn khat te hin um u la ti khi ka duh. Biakinn khat te a ṭhumi kha in hmu hna ning la ti ka duh. Atu i saza pek a chim bantukin lung in piano upa kha ka rak ṭuan lengmang le Emmanuel an cuan Emmanuel ah ka hung ṭhial le Emmanuel a nu upa cu ka rak ṭuan lengmang buin ka zawt tuk ruangah Hakha Rangkun ka phan le tlung kho ti loin Rangkun sibawi nih cancer a si a nung la lo an ka ti. Cancer ward an ka chiah. Mah tikah cun ka chung le zong kha an um kho ti lo le mangkai te pa rawl zong an hong le kan dihlak Rangkun kan um thainak hi keimah ka zawt ruang a si. Le Bawipa rianṭuannak hi kan thei lo le kei tu cu tihin ka hong nung ka hong dam le kan pa hna a peng hna nih tu nih an ka thih tak. Le nihin ni tiang hna ka hei nun ve i nan sin ka hong phak ve mi hi khuaruahhar ngai si. Le ka ca caan sunglawi tuk hringhran si. Zeicahtiah Bawi Jesuh nih nihin tiang ka nunter mi zei ruang ah hme? Keimah he zeihmanh ka santlaihnak zong ka thei lo. Ka zei hme a ka nunter ve hnga ti awk te khi si. Atu hna cun ka chung le vialte an rak dih cang le kan nau le Cungbik nu le pa cun pengnawl nu le pa hna cu kan fale khi an hung si cang. Centenary ka hung tlun lio ah Stephen pa a rak nung rih le caan zong ṭha tein ka rak hmang kho. Cun dam deuh i ka um i ka hong tlun khawh ve mi kha Stephen bak ai lawm tuk hringhran le kha ai lawmhnak kha tu tiang ka mitthlam cuang. A thi la ti an ka ruahmi Centenary ka hong tlun khawh ve mi kha ai rak lawm tuk hringhran. Le an neh hnu ah keimah mizaw cancer a si a thi zau la an ka timi kha nihin tiang ka nung le dang vialte in an ka thih tak dih. Te Bawipa nih zeitin dik ei ruah hnga keimah hna nihin ni tiang ka nun ve hi ti hi ka khuaruahhar. Bawipa rianṭuannak si. Atu tiang ah Emmanuel Khrihfabu kan hmuh khawh ve hna. Keimah duh ahcun biakinn khat pin ṭhu law cun in hmu hna ning le ti khi ka duh. Sinain caan na kan pe lo le mu. Caan na kan pe lo le kan hmuhmi hna vial cung ka lung ai lawm ko. Le atu lio kan chan le kan caan ka tahchunmi te cu Galilee rili hi a hnulei in tlang sang pipi um le mah cu ka tlang sang cun tiva a hung luang le rianrang ngai in kha tiva kha hung luang le Galilee rili ah a hung luh tikah ruah lo pi ah hin Galilee rili hi bel phul nih a phul. Tilet a hung tho thlichia a hung hrang. Cu bantuk caan cu Jesuh le hawi an tonmi hi si. Mah bantuk cun kan ram ah thlichia hrang ciammam ve le kha. Kanmah miphun lila aho ramdang nih khin an kan tu lo. Kanmah miphun lila kha kan i ṭih ciammam le kha. Zan chiar ral kan i veng. Kan inn hna cu special nih lan a lam lai te hin kan um le lam lianpi ai ṭhen lam te a karlak kan nih kan si. Zan chiar he zan ṭim tiang sang upa nih kan inn hmai an kan ven. Mah khan 12 in an ṭin le kan inn sirlei kutka te cun kutka cu an khar le an ven. Cun khatlei kam i lam lianpi ah cun an ven. Te cun zan khuadei han kan ven le mah bantuk lak ah cun kan hong um le cucaah cun Hakha lei ah hnathiang tein va um ko tiah kan tule nih an hun kan kuat le Hakha kan phaknak a si. Nihin tiang Pathian nih nunnak a ka pek le Immanuel ka Khrihfabu ṭhing te ka hong in hmuh ṭhan hna le atu ka chim bang khan Keimah duh ahcun inn khat pi hin um la in hmu dih hna ning la ti khi ka duh hringhran. Sinain caan nan ka pek ning le nan ka dawt ning hin kaa lawm tuk. Kan hnulei zongah tlawmpal caan ka hman cang le nihin zong caan nan ka pek ṭhanmi a sunglawi tuk le cucaah cun ka lung i a chuakmi Baibal te cu Galilee rili i tilet a thawh i a tilet a san tuk i an lawng hna a khuh deng lio ah Jesuh cu ai hngilh hliahmah ko. A zultu nih an ṭhangh, Bawipa kan thi la cang hih an ti le ziah hme ka um ko hme cu cuti nan thinphan a timi te kha ka hnathlam a leng, ka mitthlam a cuang. Zei bantuk hmanh in kan ram i tuai selaw Bawipa Jesuh kan sin a um ko timi kha kannih Khrihfami kan hnangamnak, kan thanuamnak a si. Thanuamnak lawng kha si lo, hnangamnak lawng kha si lo. Kan nun chungin kan thih hnu ca tiang, kan thlarau ca tiang a hluhmi thil a si. Le nihin cu pale ni a si le tlawmte pale kong an telh ning law ka pa hi kan hmet lio kan nungak tiang he lawki si. Asinain ka pa i a kan dawtnak hi tlam a tling tuk. Kan hmet lio i chang ven an thiah i a va kal tawn hin zeitiang khi tla hong ka phorh ti cun ka mawnu thlaih awk i tlu a lu i bun awk tlum tlilu tiang a ke thlaih awk nga lem lep tiang ka rak ka phorh khawh. Ramlak a kal ah ṭekbu kan i kah tawnmi khi mi an lawh khawh lomi thingkung sangpi mi kai khawh lonak hna khi a va kai le ṭekbu ṭha ṭha he a ka phorh la. Nangmah nih mehe a pek ṭhami na hman la, na hawi mehe na hlenh hna la ti te hna ka bawm hin a ka sanhpiak. Ramlak i meifar a phorh hin chokhlei ṭha ṭha a par ṭha khunmi ka hun ṭem le vei zat khan a tlun cangka khan kan i lak le kan i put le kan ei. Kan hawikom he kan tlunnak dingah meiphok hna kha kan tuahpiak. Ti bantuk ka pa dawtnak nu kan si na i pa dawtnak zong a rak kan dawt dih mi kha ka lung hin a hung chuak le ni thaizing cu Father Day a si ca pa le kong tlawmte van telh kha ka duh. Kan nu le dawtnak aa dang, kan pa le dawtnak aa dang. Kan pa le an kan dawtnak kha ka hei ruah tik hin an thil ti khawh leng in an kan dawt. Israel mi cu annih cu Pathian a hngalmi an si caah an pa le ro kha Pathian thluachuahnak rak si. An pale nih ro an pek tik hna vawlei cung chaw le val a thilri an ṭhen hna lo. Pathian sinah thla an campiak hna. Mah khakha an pale ro si. Zeicah? An pale nih pei an nunnak in Pathian nih bochan cu. An Abraham Isaac nih chaw le va cungah an lung a um lo. An nunnak ah chaw le va kha a si lo. An nunnak ah Pathian a si caah an thih lai ah an fale ro an pek tik hna. Pathian sinah thluachuah an halpiak hna. A sunglawi tuk hringhran. A lianngan tuk hringhran. Pathian nih an i bochan zat in a pek hna. An tlaihchan zat in a ṭhithruai hna. An fale nunnak kha an thih lai an pale sinah an pale nih Pathian sinah an ap. Mah kha an ro sang bik si. Mah kha ro kha Israel mi lawng maw Pathian nih a senh hna hnga? Miphun dang ah khan senh ve hnga lo maw? Ti hi ka ruat tawn. Kan pale nih an nunnak dihlak Pathian sinah rak i pe hna selaw an thih lai ah sernak um loin Pathian an ap ta khawh. Kan pale nih khan khati nunnak pek tiang an rak theih khawh lo caah kannih cu chaw le va tu an kan roh. Ro kan timi cu chaw le va a si. Sinain Judah mi an ro cu Pathian thluachuah a si. An thih lai an pale nih Pathian sinah thluachuah an halpiakmi hna kha an fale nih an nunnak ca a za in an cohlan ve. Le Pathian nih tau an lak hna. An fale nunnak ding kha Pathian sin an hei ap le Pathian nih tawan a rak lak ve hna le an fale nih Pathian nawl zul in an chan chung an um ve le cucaah an ro cu Pathian thluachuah a si. Mah khakha Pathian thluachuah an ro kha miphun dang caah Pathian nih a siang hnga maw timi kha ruah ve ding khi kan tau an si. Abraham Isaac bantukin nunnak le sining vialte neihmi le thilri vialte cungah Pathian i bochan kha a rak herh. Pathian thluachuahnak an halpiak hna le an fale kha Pathian thluachuahnak chungah nunnak viat nunnak i a herhmi chawlava le ti le rawl le thilri vialte aa tel dih. Le Judah mi an kan teinak. Judah mi an kan teinak kan nunnak i kan i lak khawh ve lomi thil si. Miphun dang nih Judah mi kan tluk hna lonak cu an fale nunnak Pathian sinah an dihlak in an ap ta. An fale nih an pale neih cia cungah an lung um lo. Pathian nih kan nunnak tawan a kan lak cang timi kha an nunnak ah an i tlaih khawh ve caah Pathian bochan in hnangam tein an nung le an baumi um lo. Vawlei an nun chung an baumi um lo. Zeicahtiah Pathian nih a kan pekmi a za tiin an theih khawh. Kan hmuh kan theihmi chung hi Pathian nih a kan pek le hi pin zong hi a kan pek khawh asinain amah nawl si timi kha an nunnak an rak cohlan caah nu le pa romi chawva an herh lo. Pathian sinah an ap tami kha an nunnak an i chiah. Pathian nih kan zumh ngam tluk in kan sinah aa phuang timi kha ni thaizing i ka chim duhnak ka biadonghnak a si. Nan sin i caan a ka petu Pathian sinah ka lawm hringhran. Hi bantuk caan chia le caan har asinain a biakinn thiang chung hna i mui le hmaite kan i hmuh i a thawngṭha bia kan i hrawm hi a sunglawi tuk hringhran. Hmailei kan caan, kan nikhua, kan zeizong cu Bawipa sinah kan dihlak in ap ko seh. Nihin bantuk i kan sining ding hi kan rak theih chungmi si lo. Asinain kan hngalh lomi caan chungah kar kan hlan lengmang nak cungah Bawipa nih a kan philh lo, a kan zohkhenh. Galilee tilet a thawh lio ah khan zultu an thin a phan tuk lio ah Bawipa nih ziahme ka um ko ṭung ee cuti nan thinphan a ti hna bantukin nihin zongah Bawipa kan sin um. Pumpak cio kan caah phan awk um lo ti kha kan nunnak nih a tak in kan i nunpi khawh cio nakhnga tiin ka bia ka donghter. Mah vial cu siseh law thla ka cam ta la a donghnak ah. A kan dawtu bik Bawipa kan Pathian. Minung hi kan hnu kan hmai kan kar hlannak ding vialte nangmah nih na theih dih. A reprai lomi santlai lo Bawipa nangmah na lam zong a hmu a thei kho lo i mah nu nih a nungmi kan si ko bu ah nang nih cun na kan philh lo na kan ven peng kan nunnak kan hnu kan hmai karhlannak ding nangmah nih na kan zohpiak i na kan hruai zungzal. A lianngan zo kan Pathian kum saupi ai tong kho lomi ai hmu kho lomi ka Khrihfabu ṭhing he hna hin kan i tong ṭhan kho te la ti zong kei nu hna nih ka ruah ngammi si lo. Asinain Bawipa caan um kal ning kan theih lomi chungah nangmah nih lam na kan hruai i nung te le dam te hna in hika hmun hna na kan tonter hi a sunglawi hringhran Bawipa na cung kan i lawm tuk. Nihin i kan i tonnak le kan i chimh kan i ruahmi bia hna hi Bawipa nangmah sin phan selaw pumpak cio kan ca Galilee rili lawng chung i zultu hna sin i an hnangamtertu na si bantukin Bawipa nangmah cu kan hnangamtertu hong si zungzal law kan tonmi thil cio ah kan nunnak kan inn kan lo kan tappi khor cio ah a zungzal in Bawipa nangmah cu kan hruaitu hong si ko tiah kan Bawipa Jesuh Khrih in bochan kan in hal kan Pathian. Amen. Kha mah vial cu ka caan cu siseh.